Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab nrog rau ib tsoom phooj tsoom ywg, tsis hais nyob rau teb chaws twg li. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab nrog rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Zoo siab txais tos ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab nrog rau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus tig rov qab los koom nrog kuv xov xwm nyob rau lub sij hawm no thiab. Rov qab tau los sib ntsib nyob rau lub sij hawm no kuj yog hnub tim 12 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020. Yog li no nyob li lub sij hawm no kuv Hmoob xov xwm kuj yuav rov qab los nthuav tawm ob peb tsab me xov xwm pub rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab nrog rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau nrog paub thiab. Nyob li tsab xov xwm thib ib ntawm no kuj yog ib tsab xov xwm yuav rov qab los tham taug txog ntawm tus kab mob sib kis uas yog nyob thoob plaws lub ntiaj teb no thiab, hais tias nyob rau hnub tim 12 no seb ho muaj cov neeg uas mob kab mob sib kis no coob npaum li cas thiab. Thiab nyob li hnub tim 11 los txog rau hnub tim 12 no seb ho nce cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no coob npaum li cas ntxiv. Raws li ntawm xov xwm kuj tau nthuav tawm nyob rau hnub tim 12 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 uas yog sij hawm thaum sawv ntxov ntawd hais tias, nyob rau hnub tim 11 los txog rau hnub tim 12 no, nyob li ntawm cov neeg mob uas yog nyob thoob plaws lub ntiaj teb no kuj yog hais tias tau nce ntxiv lawm thiab. Kuj yog hais tias tau nce ntxiv li ntawm 75,055 leej ntxiv lawm uas yog tau mob tus kab mob sib kis no ntxiv thiab. Yog li no kuj yog hais tias tau nce yam cawv kawg nkaus li thiab. Thiab nyob li ntawm cov neeg uas yog hais tias mob tus kab mob sib kis nyob thoob plaws lub ntiaj teb no kuj yog hais tias muaj coob txog li ntawm 1,773,936 leej lawm uas yog tau mob tus kab mob sib kis no thiab. Yog li no kuj yog hais tias nyob li lub caij lub nyoog tam sim no nyob li ntawm cov neeg uas mob tus kab mob sib kis uas yog nyob thoob plaws lub ntiaj teb no kuj yog hais tias muaj coob kawg nkaus li lawm. Thiab nyob li ntawm cov uas tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis uas yog nyob thoob plaws lub ntiaj teb no kuj yog hais tias muaj coob txog li ntawm 108,478 leej lawm uas yog tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no thiab. Yog li no kuj yog hais tias nyob li ntawm cov neeg uas tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis uas yog nyob thoob plaws lub ntiaj teb no kuj yog tias muaj coob kawg nkaus li lawm thiab. Thiab nyob li hnub tim 11 los txog rau hnub tim 12 no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no nce ntxiv lawm thiab. Kuj yog hais tias tau nce ntxiv li ntawm 5,791 leej ntxiv lawm uas yog tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no thiab. Thiab nyob li ntawm cov uas lawv tau kho zoo los ntawm tus kab mob sib kis uas yog nyob thoob plaws lub ntiaj teb no kuj yog hais tias muaj coob txog li ntawm 401,498 leej lawm uas yog tau zoo los ntawm tus kab mob sib kis no thiab. Thiab nyob li hnub tim 11 los txog rau hnub tim 12 no kuj yog hais tias lawv tau kho cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no zoo ntxiv lawm thiab. Kuj yog hais tias muaj li ntawm 25,540 leej ntxiv lawm uas yog tau zoo los ntawm tus kab mob sib kis no. Yog li no kuj yog hais tias lawv tau kho cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no zoo uas yam cawv kawg nkaus li thiab. Tab sis mas nyob li ntawm cov neeg uas yog mob tus kab mob sib kis nyob thoob plaws lub ntiaj teb no kuj yog tias tau nce yam cawv kawg nkaus li. Yog li no lawv thiaj li kho uas yam tsis txawj tag li thiab. Thiab nyob li ntawm peb lub teb chaws uas yog tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no coob tshaj plaws, kuj yog hais tias tau nce cov neeg mob uas yam cawv kawg nkaus li thiab. Nyob li ntawm peb lub teb chaws no, lub teb chaws thib ib kuj yog lub teb chaws Amelikas. Nyob li ntawm lub teb chaws Amelikas no kuj yog hais tias yog ib lub teb chaws uas tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no coob tshaj plaws thiab. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws Amelikas no kuj yog ib lub teb chaws uas tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no coob an dab ib. Nyob li ntawm lub teb chaws Amelikas no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no coob txog li ntawm 529,357 leej lawm uas yog tau mob tus kab mob sib kis no thiab. Yog li no kuj yog hais tias nyob li ntawm lub teb chaws Amelikas no kuj yog ib lub teb chaws uas tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no nce yam cawv kawg nkaus li. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws Amelikas no kuj yog ib lub teb chaws uas tau muaj cov neeg uas tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no nce uas yam cawv kawg nkaus li thiab. Nyob li ntawm ib hnub xwb nyob li ntawm lub teb chaws Amelikas no xam maj muaj cov neeg uas tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no coob txog li ntawm 2,000 tawm leej. Yog li no nyob li ntawm lub teb chaws Amelikas no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no luas tag nrho nyob rau ntawm lub teb chaws Amelikas no kuj yog hais tias muaj coob txog li ntawm 20,467 leej lawm uas yog tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no thiab. Yog li no kuj yog hais tias nyob li ntawm lub teb chaws Amelikas no yog ib lub teb chaws uas tau muaj cov neeg uas tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no coob kawg kiag li lawm. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws Amelikas no kuj yog hais tias lawv tau kho cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no zoo muaj coob txog li ntawm 29,442 leej lawm uas yog tau zoo los ntawm tus kab mob sib kis no thiab. Yog li no kuj yog hais tias lawv tau kho cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no zoo coob kawg nkaus li lawm. Tab sis mas nyob li ntawm lub teb chaws Amelikas no kuj yog hais tias yog ib lub teb chaws uas tau muaj cov neeg uas mob tej kab mob sib kis no coob kawg kiag li lawm. Yog li no lawv thiaj li tau kho cov neeg uas mob tej kab mob sib kis no ua yam hais tias tsis yeej kiag li thiab. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws thib ob no kuj yog lub teb chaws Xab Pees. Nyob li ntawm lub teb chaws Xab Pees no kuj yog hais tias yog ib lub teb chaws uas tau muaj cov neeg uas mob tej kab mob sib kis no coob a nab ob. Nyob li ntawm lub teb chaws Xab Pees no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no muaj coob txog li ntawm 163,027 leej lawm uas yog tau mob tus kab mob sib kis no thiab. Yog li no kuj yog hais tias nyob li ntawm lub teb chaws Xab Pees no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no coob kawg kiag li lawm. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws Xab Pees no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no kuj yog hais tias muaj coob txog li ntawm 16,606 leej lawm uas yog hais tias tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no thiab. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws Xab Pees no kuj yog hais tias lawv tau kho cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no zoo muaj coob li ntawm 59,109 leej lawm uas yog tau zoo los ntawm tus kab mob sib kis no thiab. Yog li no nyob li ntawm lub teb chaws Xab Pees no kuj yog hais tias lawv tau kho cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no zoo coob kawg kiag li lawm. Tab sis mas nyob li ntawm lub teb chaws Xab Pees no kuj yog tias tseem tshuav dab ntau uas yog los tsis tau kho zoo thiab. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws thib peb no kuj yog lub teb chaws Italis. Nyob li ntawm lub teb chaws Italis no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no coob a nab peb. Nyob li ntawm lub teb chaws Italis no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no muaj coob txog li ntawm 152,271 leej uas yog tau mob tus kab mob sib kis no thiab. Yog li no kuj yog hais tias nyob li ntawm lub teb chaws Italis no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no coob kawg kiag li lawm. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws Italis no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no kuj yog hais tias muaj coob txog li ntawm 19,468 leej lawm uas yog hais tias tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no thiab. Yog li no nyob li ntawm lub teb chaws Italis no kuj yog hais tias yog ib lub teb chaws uas tau muaj cov neeg uas tau tag lub neej txoj sia no coob a nab ob. Ho nyob li ntawm lub teb chaws uas yog hais tias tau muaj cov neeg uas tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no coob a nab ib kuj yog lub teb chaws Amelikas. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws Italis no kuj yog hais tias lawv tau kho cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no zoo muaj coob txog li ntawm 32,534 leej lawm uas yog hais tias tau zoo los ntawm tus kab mob sib kis no thiab. Yog li no nyob li ntawm lub teb chaws Italis no kuj yog hais tias lawv tau kho cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no zoo coob kawg nkaus li lawm. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws thib plaub no kuj yog lub teb chaws Fab Laj. Nyob li ntawm lub teb chaws Fab Laj no kuj yog hais tias yog ib lub teb chaws uas tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no coob a nab plaub. Nyob li ntawm lub teb chaws Fab Laj no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no muaj coob txog li ntawm 129,654 leej lawm uas yog hais tias tau mob tus kab mob sib kis no thiab. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws Fab Laj no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no kuj yog hais tias muaj coob txog li ntawm 13,832 leej lawm uas yog hais tias tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no thiab. Yog li no kuj yog hais tias nyob li ntawm lub teb chaws Fab Laj no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no kuj yog hais tias coob kawg nkaus li lawm thiab. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws Fab Laj no kuj yog hais tias lawv tau kho cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no zoo muaj coob kawg nkaus li lawm. Nyob li ntawm cov uas lawv tau kho zoo no kuj yog hais tias muaj coob txog li ntawm 26,391 leej lawm uas yog tau zoo los ntawm tus kab mob sib kis no thiab. Yog li no kuj yog hais tias nyob li ntawm lub teb chaws Fab Laj no kuj yog hais tias lawv tau kho cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no zoo coob kawg nkaus li lawm. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws thib tsib no kuj yog lub teb chaws Yelamas. Nyob li ntawm lub teb chaws Yelamas no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no coob a nab tsib. Nyob li ntawm lub teb chaws Yelamas no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no muaj coob txog li ntawm 124,908 leej lawm uas yog hais tias tau mob tus kab mob sib kis no thiab. Yog li no nyob li ntawm lub teb chaws Yelamas no kuj yog hais tias yog ib lub teb chaws uas tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no coob kawg kiag thiab. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws Yelamas no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no kuj yog hais tias muaj li ntawm 2,736 leej lawm uas yog tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no thiab. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws Yelamas no kuj yog hais tias lawv tau kho cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no zoo muaj coob txog li ntawm 57,400 leej lawm uas yog tau zoo los ntawm tus kab mob sib kis no thiab. Yog li no kuj yog hais tias nyob li ntawm lub teb chaws Yelamas no kuj yog hais tias lawv tau kho cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no zoo coob kawg nkaus li lawm. Yog li no nyob li ntawm tsib lub teb chaws no kuj yog hais tias yog tsib lub teb chaws uas tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no coob tshaj plaws thiab nrog rau cov uas tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no los kuj yog hais tias coob tshaj plaws li thiab. Yog li no nyob li lub sij hawm no kuv yuav muab cov xov xwm hais txog ntawm tus kab mob sib kis no coj los tham me ntsis me ntsis no rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau paub li no xwb. Nyob li lub sij hawm tshiab yog hais tias muaj xov xwm dab tsi, kuv mam rov qab muab coj los tham pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab nrog rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau nrog paub thiab. Nyob li txuas ntxiv no kuj vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab nrog rau kuv ib tsoom phooj ywg hlub thiab mus tshua txhua leej txhua tus sawv daws yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo thiab ua tsaug ntau.